Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum, i Awang Riame, namai ’nduikeu zie 19 dam mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur Imphal ge ’ngkime gu hênamkia sipaime ramme ne anui Naga ’mpuimi mina hangmedaime Manipur Imphal Beauty Parlour ge metatewme ze ’nchi chine nîmtat tibe lam ge ze Naga People Unionme ne penui lungmakbe sam salia de lei. Zai chige ’ngkime gu hênamkia sipaime ne anui Naga ’mpuimi mina hangmedaime je ’nchi chine nîmtat tibe ruage ze Anal kau mina hangna, Lamkang kau mina hangkat zaine Aimolme mina hangkat lei ze kacheu de lei. Zai chige ’ngkime gu hênamkia sipaime ne anui Naga ’mpuimi mina hangmedaime je tew keleu ze ’nchi chine nîmtat tibe za beauty parlour teibe kau ze kecharangkâng kie ze kedung ra hanggene lei ze kacheu de lei. Zai chige beauty parlour ze Anal Naga hezatme ne tei kau lei ze sa lei. Zai chige ’ngkime gu hênamkia sipaime ne beauty parlour teibe kau ze kecharangkâng lak chum makna lak medai kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Anui Naga ’mpuimi mina hangmedaime je tew keleu ze ’nchi chine nîmtat lu ze. Zaine chige ’ngkime gu hênamkia sipaime ramme ne anui Nagame ’mpuimi mina hangmedaime beauty parlour ge tatewme je nîm lu ze, pebâm kechamme teitat lu ze penui dage lak chum makna lak medai pei ra hangge kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Zai penui dage kecharangkâng lak chum makna lak medai kie ze demand tewbe pei ra hangge ’ngga bei dadege chipau mai gîmsing hegî ’nchat seruk hige ’mpat kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige ’ngkime ne nîmtat time anui Nagame mina hangmedaime ruage ze Aimol ’mpui za beu ze lak bei ze hereubi ze reheukime teitat ze medical treatment pei de lei ze du kacheu de lei. Zai penui je ’mpat kai lube chângge du penui dage phone gene call tew wang ze tew kakleube ze du sau mak ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai hezie kena makna kechum ne lungge penui ne kie ze demand tewbe kecharangkâng lak chum makna lak medai ze pei ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai penui dage kecharangkâng pei ra hangge ’ngga dezaine tew keleu dai ra hangge hingbe ziegene penui gu beauty parlour ze lokat hangge nam ze kamto ni lei ze kacheu de lei. Zaine aipau lam gene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne ’nzenai hemamai ge gari ’mpuiki ramme ge gimi pau lu ze tat ruam ramme ze ’nting ra hangge warning pei gai de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister ne sa ze mina hangkat hangkat ne zaine mi ne du state missionaries peireige ze penui ba ge ze rezie teichi lak lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene gari ’mpuiki ramme ge penui suisui tew ze pesie hingde tew pang ze penui ba ge rezie tei ze gimi pau lu ze tat ruame peireige ze ’nting ra hangge peranchibe warning pei gai de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister ne sa ze mina hangkat kat ne zaine pebaume ne pesie hingde tew pang ze state ge penui suisui tew lei dizai na governmentme pie ze penui kuâ neu mak ze bam ra ma lei kagene pesie hingde luigum ze action kedibe lu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube kedibe pat lube chângge chuna anui Naga hezatme je ’ngkime kiebe bam capital Imphal ge tew kakleube ’ngkime ne chuna ting ge kibibi ze pa ’nsa pat mui de lei. Zai chuna lui ze tat hang ze bam di na anui Nagame nai ’ngkime kakge du kakleube kedibe pat dau duibe bam lei chipau ziegene mâ ’nting ra de lei. Zai Manipur ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube patbe gene hezat kena kakge mina haina peirei chai di. Zaine hezat kena kakge kakleube patbe gene penui ki ’ngga ze pang bia dime mina chang rengeu peirei lamui lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Manipur ge ’ngkime gu population, ’ngkime hezatme bam riak ze 53%, zaine Kukime gu population, Kukime hezatme bam riak ze 16%, zaine anui Naga hezatme gu population, anui Naga hezatme bam riak ze 24% lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Imphal ’ngkime kiebe bam pebâm kecham cham ge anui Naga hezatme je tew kakleube lam ge ze ’ngkime ne Naga People Union Imphal, NPUI gu President peu M Garanmi ne sa ze policeme dage pebâm kecham cham ge case kai gai ne lei ze du kacheu de lei. Zaine Manipur Imphal ge ’ndanai tingkak ge anui Naga hezatme ’mpuimi mina hangmedaime beauty parlour ge tâtewme je ’ngkime ne ’nchi chine tew keleube lam ge ze anui Naga hezatme gu pebau Naga People Union Imphal, NPUIme ne pechâng châng ge du aigum ze cheu dai mak ra hangge penui lungsia kakesangbe sam du pau chang gai lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Noney District Lamdangmei Kelo under Khoupum Police Station ge tettibe ’ntamai tingchu ’nchat seruk ze minute himreu aigum hige Zeliangrong United Front, ZUF menai National Socialist Council of Nagaland Isak Muivah, NSCN-IM sipaime kakge gimi kahakabe gene Zeliangrong United Front, ZUF sipai mina hangna chai di, NSCN-IM sipai mina hangkat chaibe lam ge ze Zeliangrong CSOme ne pechâng kena ge sipai pebau kena kakge kakleube pat dai mak ra hangge kiam gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Guwahati Tea Auction Centre, GTAC me ne sa ze Assam ge, henai kum tingkum 2023 kum ge, Assam gu asa zuabe gene, kechârangkâng crore 2300 ngau chang lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge GTAC me ne henai kum tingkum 2023 kum ge Assam gu asa pehit riak ge, 198.51 gene, pehit riak million 115 zua chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu sam kahekibe ki Parliament ge kereime securityme reichi lak di ze, kereime kang gene kanggime guchang dibe lam ge ze, pe samdam gai ra hangge Union Home Minister Amit Shah je lunei ze kie ze demand tewbe lam gene Lok Sabha ge ’nzenai ’nduikeu zie 18 hemamai riâ kechangbe ge opposition MPme je suspend tew tuâ chang dibe ze mina hang 33me je suspend tew tuâ chang de lei ze kacheu de lei. Zai ’ndanai tingkak ge sam kahekibe ki Parliament ge kereime kang gene kanggime guchang dibe lam gene kakleube kedibe pe ze chuna sam kahekibe ki Lok Sabha benai Rajya Sabha gene MPme je suspend tew tuâ chang dibe ze mina hang 78me je suspend tew tuâ chang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge ze Rajya Sabha gene mina hang 45, zaine Lok Sabha gene mina hang 33me lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu sam kahekibe ki Parliament ge chuna sam heki tat ze bambe MPme ramme wangherua ze henai kum tingkum 2023 winter session ze tettibe ’nduikeu hezie 4 mai ge bamchu ze wangdarbe ’nduikeu hezie 22 ge bam luai dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna bam ra hangge hezie 4 ne lamui rei lei. Zaine Afghanistan kedei ge Taliban hênamkia sipaime ne rezie teinibe chângge ziemmename ramme tewdaulak ze lungkahereume zaine pelak gulakme je Australian gu governmentme ne kangngabe kechârangkâng US dollar 20 million mi riâ gumbe lang gai ’nde lei ze Australian kedei gu Ministry of Foreign Affairs ne sa lei. Zaine South India Tamil Nadu State ge ’nzenai ’nduikeu zie 18 hemamai ge tingrui ’nchisang ze tingruibe ziegene school leisiki ramme tatchi lak ti ze district medai ge nam ze kamtu ni de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze Thoothukudi District Srivaikuntam Railway Station ge du tingrui ’nchisang ze tingrui ze hedui naibe ziegene gari tiebe tat ’ndu chi lak ti ze passenger mina 800 riâ gumme gari tiebe lung ge bamme sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zaine chige tingrui ’nchisang ze tingrui ze hedui naibe ziegene gari tiebe tat ’ndu chi lak ti ze passenger mina 800 riame gari tiebe lung ge sau gai dime je ketheu sak ze neilimbe ne tuâkeu de lei ze kacheu de lei. Zaine underworld don Dawood Ibrahim je ziemmename tew gai ze chaibe reheu poison gui bei ze hereu ze Pakistan Karachi gene kateleu de lei ze kacheu de lei. Zai chuna underworld don Dawood Ibrahim pa hangge isang ze la dai de lei ze kacheu de lei. Zaine underworld Dawood Ibrahim ne tettibe tingkum 1993 kum ge Mumbai ge bomb kai ze mina 250me chai, zaine mina chang changme kahezambe ge ze pe peitâtewbe peu zaine Indiame hangge siakakesangbe peu, zaine Indiame ne tew'ngga ne ra hangge peu ze bambe peu lei ze kacheu lei. Aigene namai ’nduikeu zie 19 dam mai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.